Cwricwlwm i Gymru, taith tuag at ddysgu pwrpasol. Mae Cwricwlwm i Gymru yn galw am ddull newydd o gynllunio cwricwlwm, un sy'n canolbwyntio ar gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y pedwar Diben. Mae'r gyfres hon o fideos wedi cynllunio i gefnogi eich prosesau wrth gynllunio cwricwlwm. Mae pob fideo yn cefnogi disgwyliadau ar gyfer cynllunio dysgu drwy lens un o'r 6 maes dysgu a phrofiad o fewn fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Byddwn archwilio sut y gellir gwella cynnydd dysgwyr drwy ddylunio profiadau dysgu a phwrpas, gan wneud penderfyniadau bwriadus ynghylch pam fod dysgu penodol yn bwysig ac yn deilwng o gael ei gynnwys yn ein cynllun cwricwlwm ar lefel ysgol. Yn y fideo hwn, byddwn yn canolbwyntio ar faes Gwyddoniaeth a Thechnoleg, fel cyfrwng i gefnogi dysgwyr i wireddu'r pedwar Diben. Ni allir gorbwysleiso pwysigrwydd Gwyddoniaeth a Thechnoleg yn ein byd modern. Mae datblygiadau ac arloesedd yn y maes hwn yn ysgogi newid cymdeithasol sy'n effeithio ar fywydau pawb o ran yr economi, diwylliant a'r amgylchedd. Bydd y maes dysgu a phrofiad hwn yn effeithio ar y cyfleoedd a dywisiadau bywyd y mae pobl ifanc yn ei gwneud. Mae'r maes hwn yn cynnwys disgyblaethau bioleg, cemeg, cyfrifiadureg, dylunio a thechnoleg a ffiseg, mwyn gwella gwybodaeth a dealltwriaeth dysgwyr. Bod gan bob disgyblaeth ei chorff penodol ei hun o wybodaeth, sgiliau a phrofiadau, maent hefyd yn cefnogi ac yn ategu ei gilydd, ac ni ddylid eu hystyried ar wahân. Mae pob un yn cyfuno i wireddu pedwar Diben y cwricwlwm. Serch hynny, gall y pwrpas hwn fynd ar goll os ydym ond yn seilio ein cynllun cwricwlwm ar ddysgu corff o wybodaeth neu ei gysylltu'n fras a phwnc neu thema. Mae'n disgwyliadau ar gyfer cynllunio cwricwlwm o fewn Cwricwlwm i Gymru yn ein hannog i gynnal ffocws ar y dealltwriaeth gysyniadol o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Wrth gynllunio cynnwys cwricwlwm, mae angen i ni sicrhau ei fod yn caniatáu y ddysgwyr wneud cynnydd yn y ffyrdd a ddisgrifir yn yr egwyddorion cynnydd. Yn ogystal â dyfnhau dealltwriaeth o'r syniadau a'r disgyblaethau yn y meysydd, ei nod yw i sicrhau bod dysgwyr yn dod yn fwy effeithiol ac yn cael ei cefnogi i fod yn hyderus wrth wneud cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu hyn i fynd i'r afael a syniadau heriol. Enghraifft, os ydrychwn ar organebau a'i haddasiadau, gall dysgwyr ddod ar draws y dysgu hwn mewn nifer o gynefinoedd, megis camelod a chactau, neu eirth gwynion a'r arth pisli. Gallai hyd yn oed godi sawl gwaith trwy gydol addysg y dysgwr. Fodd bynnag, heb ddeall pwrpas y dysgu ar bob pwynt, gall dysgwyr ei chael yn anodd gweld pwysigrwydd a pherthnasedd y dysgu hwn wrth iddynt ddatblygu. Mewn dull sy'n cael ei yrru gan gynnwys yn unig, mae perygl i ddysgwyr ganolbwyntio ar nodweddion arwynebol anifeiliaid yn unig. Heb amgyffred cysyniad, sylfaenol esblygiad ac effaith ddwys gweithgareddau dynol ar ecosystemau. Wrth i Cwricwlwm i Gymru esblygu, rhaid i ni symud o'r dull dysgu hwn sy'n canolbwyntio ar gynnwys yn unig ac yn blaenoriaethu'r beth i ddull newydd sy'n blaenoriaethu pham y dysgu. Mae'r dull newydd hwn yn cefnogi dysgwyr i weld perthnasedd a phwrpas ehangach pwnc neu fater drwy ei ailfframio fel enghraifft sydd wedi gynllunio i archwilio cysyniad, proses, thema neu egwyddor fwy. Mae hyn yn galluogi pob ysgol lleoliad i ddeall sut mae fframwaith cenedlaethol y Cwricwlwm i Gymru yn cael ei ddefnyddio i lunio dysgu, sy'n adeiladu ar yr hyn y mae eich dysgwyr chi eisoes yn ei ddeall ac wedi ei brofi. Fel hyn, gallwn barhau i gynnwys pynciau a thestunau penodol, gwybodaeth, sgiliau neu brofiadau, ond trwy fyfyrio ar y pham a thrwy gwestiynu pham, rydyn ni'n addysgu'r pwnc neu'r thema honno, gallwn ei ddatblygu i fod yn brofiad dysgu cyfoethocach a mwy pwrpasol, gan fynd yn ôl y nawr at organebau a'i haddasiad, yn benodol yr arth pisli, wrth i ni barhau i ofyn pham, gallai'r dysgwyr ymchwilio i weld a yw'n hybrid o'r arth wen a'r arth wraidd, ac os gallai ei bodolaeth arwen at ddifodiant yr eirth gwyn a braith. I ddod i gasgliad, bydd dal angen i ddysgwyr archwilio addasiadau'r arth. Bydd angen iddynt hefyd ddatblygu a defnyddio ei dealltwriaeth o atgenhedlu, cystadleuaeth, perthnasoedd bwydo, geneteg, newid cynefinoedd ac effaith ddynol gan gynnwys newid yn yr hinsawdd, cynhesu byd eang a ffrinder bwyd. Tra'n bod yn dal i geisio deall sut mae nodweddion organebau yn ei galluogi i oroesi, nid adnabod nodweddion ffisegol yn unig o pwrpas y dysgu hwn, ond cael dealltwriaeth o sut mae rhywogaethau yn ymateb i newidiadau ymgylcheddol, a'r cyfrifoldebau sydd gennym ni fel ceidwaid y blaned. Gyda'r wybodaeth yma, gall dysgwyr drosglwyddo ei dealltwriaeth a rhagfynegu sut y gallai rhywogaethau eraill ymateb i amodau newidiol,
ar lefel leol a byd-eang, dyfeisio strategaethau cadwraeth a chefnogi arferion cynaliadwy. Gan dynnu ar gysyniadau trosglwyddiadwy, mae'r dish cyfanol hwn yn meithrin gwerthfawroga dyfnach o gyd-gysylltiad bywyd ac yn grymuso dysgwyr i ddod yn ddinasyddion egwyddorol gwybodus ein planed. Mae dish hwn yn gyson â datganiadau o'r hyn sy'n bwysig, gan greu dysgwyr chwilfrydig sy'n chwilio am atebion, mwyn deall a rhagfynegu ffenomenau a deall bod y byd o'n cwmpas yn llawn o bethau byw sy'n dibynnu ar ei gilydd i oroesi. Mae'r cyd-destun penodol hwn yn enghraifft arall o sut mae'r dish newydd hwn yn dwyn yn hyd ddysgu mewn meysydd eraill i gyfoethogi a dyfynhau dealltwriaeth. Gan ddefnyddio'r enghraifft hon, gallwn weld cysylltiadau cryf ar dyniaethau, trwy ddysgu bod ein byd naturiol yn amrywiol a dynamig, wedi ei ddylanwadu gan brosesau a gweithredoedd dynol. Mae hyn yn ei dro yn helpu ein dysgwyr i ddod yn ddinasyddion egwyddorol, gwybodus, wrth iddynt ddod yn ddysgwyr mwy effeithiol. Gan ddisodli'r arfer o addysgu pynciau ynysig, gyda ffocws ar ddealltwriaeth gysyniadol ehangach, a eglurir gan berthnasedd, esblygiad ac effaith y ddynoliaeth, rydym yn symud dysgwyr o deimlo i bod yn gweithio trwy restr o bynciau digyswllt, i fan lle gallen weld cysyniadau ehangach a chysylltu gwahanol feysydd eu cwricwlwm, gan greu profiad dysgu cyfoethocach, mwy dymunol a phwrpasol i bawb. Felly, beth nesaf? Gallwch gael ragor o gymorth ar hwb i'ch arwain ar eich taith i wireddu cwricwlwm i Gymru. Mae addysg yn Nghymru yn esblygu mwyn sicrhau bod ein pobl ifanc yn meddu ar y wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau a fydd yn eu cefnogi nawr ac yn y dyfodol.